Merhaba, ben Erkan. Bu videoyu izlediğiniz için indirimli olarak bu ürüne sahip olabilirsiniz. %10 indirimli kodunu bu köşeye bırakıyorum. İzlemiş olduğunuz performans MJJC firmasına ait olan Pham Canon S V3 ürüne aittir. Öncelikli olarak ürünün plastik ve pirinç malzemesinin çok kaliteli olduğunu söylemek isterim. Benzer ürünler ile aralarındaki farklar filtresinin 3 aşamadan oluşması, metal, sünger, metal şeklinde dizilme ile püskürtülen kimyasalda farklı tepkime yaratmaktadır. Diğer piyasa ürünlerine 3 gram veyahut da 5 gram şeklinde metal filtre kullanılmaktadır. Kutu içerisinde çıkan 1.0 mm ve 1.25 mm nozzle bulunmaktadır. Yıkama makinenizin 110 barın altında ise 1.0 mm nozzle'ı, 110 barın üzerinde ise 1.25 mm nozzle'ı kullanmalısınız. Bu şekilde en iyi performansı elde edeceksiniz. Şampuan şişesinin sadece yarım ay hareketi ile hızlı ve pratik bir şekilde takıp çıkartabilirsiniz. Şampuan emici hortumu esnek yapısı sayesinde her zaman şampuana ulaşabilir. Foam lensin ön beyaz kısmı köpük atışınızın yelpaze ayarını yapar. Dar açı veya da geniş açı şeklinde kullanabilirsiniz. Foam lensin mavi kısmı köpük atışınızın yatay veya da dikey kullanmanızı sağlar. Kullanım yaptıktan sonra mutlaka şişenizi su ile temizleyip muhafaza edin. Bu daha uzun ömürlü kullanıma neden olacaktır. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.